drwy gynllunio eich prydau bwyd a dilyn cyfarwyddiadau syml, gall teulu arbed hyd at 60 mis a lleihau gwastraff. Pob dydd Sul, cynllunwch eich prydau bwyd mwyn rheoli cynnwys eich oergell a rhewgell i leihau gwastraff. Drwy gydol yr wythnos, ysgrifennwch rhestr o bethau sydd wedi rhedeg allan a chofiwch ddefnyddio'r rhestr wrth fynd i siopa. Mae'r teclyn cynllunio Dognau, Hoffi, Bwyd, Casau, Gwastraff yn ffordd wych o baratoi eich prydau bwyd cyn mynd i siopa. Gall ddefnyddio teclynau fel clorian a mesurydd sbageti sicrhau fod maint eich prydau yn ddigonol, sy'n arwain at blatau gwag a llai o wastraff. Am fwy o gynnwr ar Dognau a cynllunio, ewch i'n wefan hoffibwyd.casaugwastraff.com neu lawrlwythwch ap Hoffi, Bwyd, Casau, Gwastraff i helpu lleihau gwastraff ac arbed arian.